រានពូញាតិញោមក្នុងពេកសាជាថ្មីដោយសារយើងនៅតាមឡានជជែកគ្នាច្រើនដែរមិញប៉ុន្តែយើងមិនបានផ្សាយក៏គិតឃើញថាចែករំលែកខ្លះទៅហើយបងសរៈមើលតាមហ្នឹងក៏លោកមានគេសួរអីហ្នឹងហ្នឹងចឹងអានេះគេ extra ជាការងារបន្ថែមសំណួរថ្ងៃមិញហ្នឹងមានសំណួរខ្លះអត់បានឆ្លើយប៉ុន្តែវាមិនជាសំខាន់អីទេគឺសំណួរអីពាក់ព័ន្ធរឿងប្រែតប្រែតប្រែតអឺរឿងប្រែតហ្នឹងក៏ជារឿងដែលពាក់ព័ន្ធនឹងចាស់ចាស់យើងយកមករៀបជាសភៅដើម្បីផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងបុណ្យកាន់បិណ្ឌហ្នឹងដែរហើយរឿងរ៉ាវឥឡូវទោះបីជាយើងឃើញមិនឃើញចាត់ទុកថាស្ដាប់កំសាន្តលេងជារឿងនិទានចុះនិយាយពីពពួកប្រែតហ្នឹងជំនួសួរថាផែនដីហ្នឹងវាឆេះអស់92ដងទៅហើយហើយស្រាប់តែប្រែតហ្នឹងអាយុវែងម៉េះមិនចេះងាប់ទៅណាសោះហ្នឹងបើសិក្សាអំពីការវិវត្តនៃផែនដីនៅពេលដែលផែនដីត្រូវឆេះត្រូវខ្ទេចនឹងវាអត់មានកំណើតប្រែតអីទៀតទេត្រូវលាយទាំងអស់ក្នុងប៉ុន្តែវិបាកកម្មនឹងវាចេះតតតទៅវាមានបដិសន្ធិតតទៅបានវាមានទៀតនឹងអញ្ចឹងប្រែតដែលថាតាំងពី92ផែនដីមុននឹងតាមដំណើររឿងមិនមែនបានន័យថាវាកើតតាំងពី92ផែនដីមុនមកទេប៉ុន្តែគ្រាន់ថាបាបដែលវាសល់តាំងពី92ផែនដីមុនដែលមកឲ្យកើតជាកំណើតប្រែតនៅផែនដីបន្តហ្នឹងអញ្ចឹងបានមាននិទានរឿងហ្នឹងពពួកប្រែតហ្នឹងអត់បាននិយាយដូចជាថាផែនដីទី90ទី89ទីប្រហែលហ្នឹងមានប្រវត្តិរឿងប្រែតហ្នឹងមិនអត់មានទេគឺវាលេចឡើងតែនៅក្នុងផែនដីនេះតែម្ដងជួបប្រពុតសម័យកុកកសន្ធោកោណេកមនោកសបោអីហ្នឹងណាគឺនៅក្នុងផែនដីនេះឯងអញ្ចឹងតែអាយុវែងហ្នឹងគឺវែងនៅក្នុងផែនដីនេះមិនមែនវែងតាំងពី92ផែនដីមុនទេគ្រាន់ថាបាបកម្មដែលធ្វើគឺធ្វើកាលពី92ផែនដីមុនអញ្ចឹងឯងហើយនៅក្នុងរវាងនៃការផ្លាស់ប្ដូរផែនដីហ្នឹងកំណើតផ្លាស់ប្ដូរជាមិនមែនតែនៅក្នុងប្រែតតែរហូតចឹងទេគឺផ្លាស់ប្ដូរសុគតិទុគតិឯធម្មតាប៉ានេះវាលងលោចនិយាយរឿងហ្នឹងវាលងលោចគិតវាហូវិស័យដែលយើងគិតប៉ានសួរថាស្មែក៏ឆ្លើយទៅប៉ានធាតុពិតស្មែមិនចង់គិតអីដែររឿងវាយើងឆ្លើយបានទៅតាមប្រវត្តិរឿងរ៉ាវចឹងហើយបាបកម្មនោះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការនោះពួកអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងមិនពេញចិត្តនឹងគេធ្វើទានចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងព្រះភិក្ខុសង្ឃបន្ទោសទាស់រហូតដល់ទៅដុតរោងទានចោលទៅទៀតមិនជ្រះថ្លាមិនសប្បាយចិត្តនឹងគេធ្វើទានអានឹងបាបកម្មពិតប្រកបហ្នឹងគឺកើតដោយចិត្តបន្ទោសកាលនោះឯងប៉ណ្ណឹងចប់ហ្នឹងឯគ្នាយើងមានអីហ៎ប៉ិនហូហែមិញទៅនិយាយច្រើនណាស់ដល់ឡាយមែនទេលេងចង់និយាយជាស
កណានឹងឯងកណាមានចម្ងល់មួយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាបច្ចុប្បន្នមិនបាច់មើលអីឆ្ងាយទេគឺមើលក្នុង Facebook យើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងណាដោយសារកណាឆ្ងល់ថាហេតុអ្វីបានជាមនុស្សដ៏ច្រើនហ្នឹងចិត្តរបស់គាត់ដូចឆាប់ប្រឡាក់នៅអារបស់ដែលជាអកុសលហ្នឹងជាងរបស់ដែលកុជាកុសលកណាដូចជារឿងអ្វីដែលថាល្អល្អនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមរឿងរ៉ាវផ្សេងផ្សេងដែលថាយើងគួរតែលើកតម្កើងគ្រប់គ្រងសរសើរហ្នឹងដូចគាត់មិនសូវជាខ្វល់ខ្វាយយកចិត្តទុកដាក់បើសិនជានិយាយពីការចែករំលែកហ្នឹងដូចជាមិនសូវចាប់អារម្មណ៍ទេក៏ប៉ុន្តែបើរឿងណាដូចថាចេញមកយ៉ាប់យ៉ាប់អាក្រក់អាក្រក់ដូចគាត់នឹងចាប់អារម្មណ៍ច្រើនហើយចែករំលែកច្រើនតើកត្តាទាំងហ្នឹងបណ្ដាលមកពីអ្វីហើយតើគួរធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យមនុស្សដ៏ច្រើនហ្នឹងឲ្យគាត់ឆាប់ងាកទៅរកអ្វីដែលថាគ្រប់គ្រងនៅអ្វីដែលថាល្អល្អណាជួយបំផុសបំផុលណាជាជាងទៅគ្រប់គ្រងសារចាយចាយនៅព័ត៌មានណាដែលថាវាមិនមែនជារឿងល្អហើយអានេះជារឿងទី1ហើយមួយទៀតមនុស្សដ៏ច្រើនជាពិសេសប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងតែម្ដងគាត់ថាដូចជាផ្ដល់តម្លៃហ្នឹងទៅលើខ្មោចជាជាងមនុស្សនៅរស់ឧទាហរណ៍ដូចបុគ្គលណាល្បីបុគ្គលណាមានស្នាដៃអញ្ចឹងនៅពេលដែលស្លាប់ទៅទើបប្រជាពលរដ្ឋសម្ដែងនឹងការដឹងគុណសម្ដែងនឹងការសោកស្ដាយឬក៏គិតចង់ថាធ្វើនេះធ្វើនោះឬក៏ពោលនៅពាក្យវាចាសរសើរអីជាដើមហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលបុគ្គលហ្នឹងនៅរស់នៅមានជីវិតនៅឡើយគឺគាត់មិនគិតថាការពារលើកស្ទួយបដិបត្តិឬក៏ផ្ដល់តម្លៃអីអីអីទេណាហើយដល់អញ្ចឹងទៅកណាគិតថាតើគួរធ្វើបែបណាដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹងណាឲ្យចេះផ្ដល់តម្លៃលើបុគ្គលដែលគួរឲ្យតម្លៃហ្នឹងតាន់គាត់នៅមានជីវិតណានៅទទួលដឹងឮណាជួយការពារគាត់ជួយថែរក្សាគាត់លើកស្ទួយជួយជ្រោមជ្រែងគាត់ជាជាងនៅពេលដែលគាត់ខ្លាចជាសាកសពហើយនោះណាទើបបានមកយើងនឹងស្ដាយក្រោយបានស្គាល់ណាបានកាន់ទុកណាបានសោកស្ដាយសម្ដែងអាការៈយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះមួយអញ្ចឹងទៅនេះកណាមើលឃើញពីចំណុចហ្នឹងហើយកណាក៏សុំច្បល់ពីលោកម្ចាស់គ្រូតាលោកម្ចាស់គ្រូនឹងមានគំនិតអាវ៉ាតប្រទៀនបែបណាចំពោះបញ្ហាដែលកណាលើកឡើងទាំងពីរចំណុចហ្នឹងតើលោកម្ចាស់គ្រូយល់យ៉ាងណាសូមអរតនានិមន្តលោកម្ចាស់នមោតស្សៈគ្រប់យ៉ាងវាកើតមកពីហេតុរុក្ខជាតិវាពូជអីដោះចេញមកអានោះហើយអញ្ចឹងវាមិនចម្លែកអីទេដូចថាហេតុអីបានឃើញរឿងអាក្រក់នេះវាជាឆាប់ឆក់ហើយអាក្រក់ដែលផ្សាយនោះមិនមែនអាក្រក់ខ្លួនឯងគឺអាក្រក់របស់គេសរុបមកដោយសារនៅក្នុងចិត្តមនុស្សយើងវាមានចិត្តព្យាបាទច្រើនជាងចិត្តអនុគ្រោះហើយដល់ពេលជារឿងអាក្រក់ហ្នឹងយកត្រូវទៀតយកត្រូវយកគុណសម្បត្តិថាផ្សាយទៅឲ្យវាខ្មាស់គេកុំឲ្យវាធ្វើអាក្រក់ទៀតមែនទេសបាយនឹងឃើញគេកើតទុកហ្នឹងឯងអានេះមកឧទាហរណ៍ការដែលឪពុកបដៅកូនខ្លះនៅស្ងាត់ស្ងាត់អត់ចេះបដៅទេដល់ពេលមានភ្ញៀវមកតាំងជេរតាំងបដៅក្នុងគំនិតគាត់ថាជេរអញ្ចឹងទៅឲ្យគេលឺទៅឲ្យកូនវាខ្មាស់គេទៅដើម្បីវារៀងសូថាវិធីបែបហ្នឹងល្អទេវាមិនមែនត្រឹមតែបានការមិនរៀងទេកូននឹងវាខឹងទៅទៀតមែនទេទីមួយជាការបង្ហាញនៅកង្វះខាតនៃការអប់រំទីពីរគឺ
chỉ lệ cận nạn nếp xe bà đó nông sân công dân hay dựa đăng khá lúa này nâu bê là dân khánh kê thừa có đọc ai mùi hỏi sở bài chất nâng cao sai nâng cao ấy nâng mình này thạp bê đôn này ca sở lãnh chân chết dân nó bọt mê nè bây dân đạn nẹ tầng ọ khá nê nâng để dân chong xe à bồ rồi mình là có đọc bọ kê nâng ưu tiêu hoa tha mình mến chỉ nẹ đặt tì nè nâng chỉ côn dân hay cô nâng thưa ai khó mua dân sở bài chất xe đấy ở phục dường mà đai dường chứ mấy bạn cho chất tất cả cái ai rương khuôn ấy chỉ cọp tục là hốt mày nấy thay màu bì ấy màu bì khăn khăn nông nâng với sở bố tại rương rung bây tô sở bố a sở vã rương nâng chỉ bà đại kia sở vã nâng với sở bố à nâng với chênh màu trắng ấy. Hai chất tử lý mùi tiết về chinh bị ca chẳng này anh phòng ưu tiêu hoa tha ôn sả lực lăng ta hai đấy rương lò lò mình xìa mình chứ nâng vì ai biết bọn nâng ca chẳng này anh mục mọt chẳng này anh kết tử vua hai đừng mê nèk luôn anh biết tâm xe xe đây là o bó kê tức khai kê là o chiêng khai kê bàn mục mọt chiêng cái này anh đang chỉ lẽ cả nạ chất chừng ít là bó mà nô chiêng hay là hãy về cao tư chưa tùm lọp mà dương rõ thằng ấy dương khóa ca lực thực chất mên ưu tì hoa thà bê riêng thì dây on lê dây khó trâu dương ảnh lực thực chất đấy nè sao chẳng thật đồ hết này thế nhé và dân kết mới tháo về mình men chỉ riêng ấy à cọ để có bàn tay mình phá bạc bò thôi mà thưa ơi mà nô ruồn thưa ơi mà nô khoác khát nó sẽ đây khla hàn đôi sầm nô phôn sau đây mình quạt xua nộp về cam vị thi năng tha quạt đôi thật khoa phep khla hàn để dây tới về đừng dây mình chân chân tự dôm ấy chẳng vì vậy dân nó không robot mua à và cái bà áp khả năng robot mua tăng bị khám hình màu cầm niệm bà bê này khá là ưu tiêu hoa tha khám hình dây ấy cũng mọt chả chả dây khả năng tục ở khả năng nó sẽ nghiêm chẳng tới chẳng việc bắt khu các bà lọ chẳng đại dân mình chế xe rương là o năng việc mình ấy cao bí khá mụ tì tà mụ tí tá cứ ca trey o nâng sức đầy lọ bó kế á đó chân tới vì chừng yết chất nâng vì chừng yết thế mà từ Australia từ bốn lưu chàng chàng dây đường nẹ nó tí nốt mà bạn khơi tỏ lấy bàn tay và bật thô môi nâng vì lọ đài ưu tiêu hoa thạc không mê nhả dụ buôn chân em rực bàm chân em cột cú rụp cà đà mùi rụp cái đám nâng bởi dương priếp chỉ môi nâng mà nô hả dụ đọc cho nám rồi có đọc và đâm cho nám priếp em bán ấy, cu của vêm của vam của vêm của vam bên về trình mơ tới riêng cái đám thế cu của ớt xa đấy bởi thế cái oi tầm lại cái kết bây giờ dụ không hình buôn cho nám và đâm cho nám bởi nâng cu bán và nâng chấp buôn phèm cho nám tự tiệt chẳng cái dọa nâng vô từ lụa ấy đã rụp con khám ấy đã chứ một con khám ấy nâng cái lụa mà phê đà la đọc đà la rồi có ha sốc đà la thà con khám ấy dụ bánh ấy cua ở nâng ạ bà mơ tớ ạ xa á đấy có bánh trái cái lực tật chặt khám ấy nhá cái tình rồi bà nâng hay lôi nâng cái vô máu bạp khám ấy nâng ạ nế ạ ôn ai cua là lụa bàn lôi ạ bà prang cua tiết ngày cái đó bàn lõi chẳng năng tiệt cái khám ấy bàn tật chặt đấy vì mình tật chặt bình dân mơ ưu tiêu hoa tam Facebook cả đời nên là cột lăng dây ấy chạy đồng lấy bọt vì sao đấy ớt phốm chia diêm chui cài có đây chia diêm bằng áp bình chập vô chân nội xấu vô tục bỏ mày nế và áp bà cha tôi thật chọn cái này món sao ngã đi bà hông thật lùng ấy chú bà đăng cái này bà hông chui phép tớ nâng ngày bà cái này tớ khánh cơ thả cái này việc mình bọt vì sao này dây cầm rát vào bật thuốc nè phần nâng dây ban phần nâng
bà sân thì dân nè chè nè đắng dân chui bà học nè tử bồn dân chẳng bàn lọ bà đây khá nông chùm nói nè tạm khá nhóm mình chẳng ai bồn nè bà nhớ chết lọ chiền nếu chỉ vì thi xác để dân cài khai khá nè ở căn trời lọ lãng hơi mình cao chứ sợ trâu đọc nè đề chỉ vì thi xác bỏ mà nô chá lát đại thua ôi mà nô mênh xa mà đầy đôi tam vua tam và ram ấy chẳng chương cá là dân ớt ôi ở cá ớt ôi ở cá xa mà nê lúc lãng bồn thua rồi có lăng đi dây thô ấy tê bê lạc. Ai đọc bê lọt ôi khá nê vật hát này dây. Ngày nay khá nê chết như vậy. Ngày nay dù à ca riêng nâng dù mình dây cả. Hơi chứ cũng vật hát. Bà tha lúc nên lăng tê xa nê lúc thông thông nâng ọt nâng ấy. Chân lúc nâng tê khó có ọt đăng này. Chân bàn bà ông bà ca vì nay mới cả lại nắng tháp bờ miên bị khọ song na tê sna rồi có bồi thoa bị khọ na mình sẽ đáp á bị khọ đang thâu tục chẳng ớt này dây tha tôi tài dương lòng ngôn bàn tự sẽ đáp mẹ này chắc cái đó và thế ra cái đó cái thâu tự sẽ đáp này mu là hại thì muối chỉ cả đặt miền này cho thà pro thà anh chơi thì pi bờ dương chơi coi sẽ đáp khọ dương nâng chui cài đâm mấy tầm ra tầm rong cầm áo nẹ để dây khó nâng sạp vô cầm hoa nâng tục nâng xuống cùng ấy đó là mê thông thông ăn sạch đám con trang dây khó ấy cho thức thế nhé vì nè đó là thiên chẳng thế mà cứ tha mà nữ dương sư sách tầm miên là buộc lâu chật ca sẽ đây bần tốt khăn ý à nâng chặt tục chia chùm nó trong cầu cho nô bê để dương thì dây mình sẽ đáp á thì họ thay như vậy mà đoan pi đoan hơi đùm lực cao đùm lực hơi hao môn như vậy hơi nâu tay mình sẽ đáp trom bán á nâng tăng thơ mấy chứ có bên đây dân quyền toàn bán à chùm nói tìm mùi tìm pi tìm bay nâng hao như vậy hao ấy chua cái nia và đau ấy một toàn toàn như vậy phóng lên à chùm nói có bạch trong cõi đạ cái nia nào món à nâng mình bán mình trom tạc cây mình bán thế tìm mùi thua ôi mà nó nâng chư chất tứ ai chú rô là bách ai chú rô à sniet ấy à cọ lên vinh vì nâng tới chục miền à bè đôn lõ cứ tật tam chạp anh vinh mà bọc anh vinh mà thấy nhé trick cho là bay lãng vay khnề bay nong này à sau đó cứ xây được về miền khnông chân nó bị chơi nhà nong chẳng ban là phục bút bọn ớt dây tham bơ lõ nâng bơ à cọ na sưu vơ chia nghề tại trong một thiết bao bọc cồn nừng bao bọc cồn nó bị miên thiết à cọ chán bị chập à rắm chỉ mùi nà cọ nừng này ai bị miên thiết lo chán bị bứt chỉ chập à rắm chỉ mùi nừng là o đây bằng sầm đai kia tha mùi tha âm bơ là o bọc cồn là o thưa ban đòi nghề có vấn đề bọc cồn là cọ thưa ban đòi lốm bà chìm phu âm bơ là cọ bọc cồn là cọ thưa ban đòi nghề tại bọc cồn là o thưa ban đòi lốm bà hai mà giang tiết đại dương che tập và áp khni sẽ nâng mô pin mà nô dương việc khoa nơ mê ta thua khoa nơ ca Obama mấy ưu tiêu hoa tha ở lỡ rương secret bỏ dương rương đại dương lẹ băng kê trâu ban kê đăng kê hai mạch đài mà nô cực khni mình ớt rương át cùng băng này xong bây giờ thắng dây trăng à riêng ấy dây trăng ta mồm luôn ai cứ thay ai ao cái đăng bàn tập vấn đăng thế nè à riêng khác mình ai cái đăng bàn đấy không lẽ mền đấy nâng à hay khi nào không lẽ không bổn buồn chẳng à riêng lẽ khác bảo vệ mình men chỉ tu đào thạnh pru một toàn ưu ti hoa tha chỉ lẽ cái nạp toàn luôn đây bổn buồn kì song xa kì chỉ lẽ ai cần nè chỉ lẽ cần ai cứ chuốn này hay đôi nó tụ bây chỉ đăng tốc có phải ắt chạp đây bài thơ lên tôi có cái ớt chạp đại rưu này mình cứu hay vậy vì bố ấy vì ớt bạc bọt phải giáo nhận đợt tì nè rương rương khá mình cứu hay vô mà chỉ rương sạp bái dân vô đặt luôn dương bánh máu thay bờ rương sầm ngạch bỏ dương nóng trâu ban nhận đợt tì đăng vô tờ hay bánh tay dương vô mục tục tục hình nà nè bà chôm ấy khá nâng chẳng chẳng ban chân nói trăng này nhá bố bố ông ạ nụ cứu hà nè khá ưu tiên họ mà lực rương nhưng đăng thà vì họ sống mình chỉ nè lẹ bóng bùa nắng mình cua sờ lạnh miệt tục kìm sờ lạnh sờ đây đi phần miền bê khá
miên bị khọ sờ lạnh kê là hốt đau từ đây ọt bài làng sko mấy chứ này bỏ ông đằng bên bỏ ông mến chết ở sở đây đấy tay có mến lôm đầm bay ở ban chất vừa cọ to từ tiền đài chong tha sắc một tích chong tha mình sắc một tích của ba chất anh ấy ấy sắc sờ đài phun bùa sờ đài sờ đấy này đôi chân tư hiền từ lia bỏ ông ác ma bỏ ông ba chất để ọt bài là scom đọc về cái nom từ prap bỏ ông tới bỏ ông xua tha mà nên bị khọ lư tha này anh của ba chất chăn ban sang mình luộc luộc tai sờ lanh để đi mà nẹt rứ lúc có chơi tha men bỏ ông chẳng men nè dưng bật đăng tha tham em phun sờ lạnh nè kiếm nâng máy chân đó nâng đặt cái bao tập bùa mốc anh ấy nâng ngày bữa nay nhưng mà bọn lục chui mạch chui đọ bị khọ nâng chân bị tần nâng á bữa nay bị thi chui men tròn này men tròn này bọn lực che lực ở lục men cầm lăng chặt tha lục tha bọn tha mà nếu bị khọ từng dây ấy vì khó ai nên dòng ba là mấy ban phần ná đại tha mình ai luôn không nông này chỉ lại nó nè xong bây giờ tha quốc đó ca nâu chứ mà ha bỏ rõ lẹ bong rê xong bắt cho tôi bố chứ tập bỏ chứ mà ra chiên ban tiết cũng ta chanh đầy cái lại ai tên dây ấy vì khó ai tâm phần năng hướng ấy thôi vì mình lẹ cho không nông còn luôn sân này hà đó phần năng cái ồn tôi chứ ồ phóng ọt sẽ đầy anh phòng cái thu chất đấy thu chất tích ban phụ ông thì dây ở sườn về mình mà nên bị khó nè cái lai nâng dấp á nè ta dương mình phải dắt ta mình miên sma ở đây vì luôn chăng ạ vì bà ham đang lộn đang bà sọ thì lúc có miên sma ở đây thở ô nó anh bà mát bà đòi chất bán chứ bị thật lẹ tôi không rương nâng chăng ban phụ ông sầm đây bị tổ nâng hái sầm đây bị mía kia đâm bay bạc đã bắt chinh vì tình nâng vì khó nâng tìm môi mình trao ca sở đây bà tổ lộn ọt ọt chật sầm bài chất đòi đăng thập ở tây phụ ông nâng miền cái anh được cứu trả hai tỷ phí đập về bọn thì dây bị tô rồi bao cái lái nó lục nghe mà đầy máu lục không phải để bắt đó có xem lại mẹ phò rồi cái nhỉ bị pro à cầm hoa khăn là sờ lạnh cái miền sẽ bắt pro một toàn này nè tạ tô cái nhọt à đương chăng chăng viết chỉ lẽ cái nạp to luôn là nè của miền này dương cua ta chạy đất bờ sân chi ông pơ nâng vì bạc phò phò bây giờ xa thiền nè hai dương sông của lùm ung túc ở bên đông chăng tới à nâng dương ai có miền lẽ cái nạp ai thay dương nâng còn trộm vừa ở cọ nâng mẹn vấn đề bởi vì ớt mình bác bó bởi gió xa thiền nạp hóa nâng khẩn là rương xì kết bó kê nông mình cố hại thế cố thế dương đã ôi mơ chì rô bọc luôn dương rư có chì nhiệt bó dương mình bánh hàn chẳng dương mình tự chui đọc ra chui bánh xa về tự bình tại đời xa ấy đời xa vì mình bán thu ổ tiêu hoa anh chẳng ai bị xác hỏi ngay đi ổ tiêu mình bạc mình đây chẳng tí đó nè bó xin là bạc khó khăn ý miền mà nẹt nam mới được thọ phải chăng mùi dương miền là secret ấy bài anh tích á sờ bài chứ ô sờ bài khá lắng lắm anh ấy nè rương bọc kê rương bọc đầy rương bọc buồn kê có giống hai ở lý này hay tự hai ta sao bà rõ mấy bởi khá là rương bọc đầy bọc buồn kê dương giống hai đài nông dương sờ bài chân đằng hai bọc kê vì ớt miền là tức chất ăn nó cứ đúng năng vì ớt miền nè ngài cực mơ ta năng dân khờ nhá cực tức hơi ngọt nè nè tao ngóc nè sao tao mê rương xì kết ôi khi nhóm chơi lẹ băng ấy thế lẹ ta mình chơi lẹ đôi mà thay mình chơi lẹ ta nà cu mình lẹ thế nâng đó là cái lãnh lẹ miền bạp ấy nâng nâng chẳng dừng sạc xa bị mù là hẹt nâng tới tham mau bị miền phía bạc chân chất năng về cái đau chân chất năng về chân nàn chân bán chỉ dưỡng cho chất hai nhẹ đợt tây nông là ngày bà chất ạ nó cửa chân vì miền tay vì thi nè nóm quần dốn đôi mê ta thua ca quần dốn nè nóm đôi mê ta thua vì nóm mê khuôn dưỡng nóng bán sọc phòng anh nhẹ đợt tây nóng có bán thu chất đây à thơm ạ ưu tiêu hò chà chà dưỡng á thơm ạ thọp khơi mong á mình ở đây mà nẹ nâng quạt thơ lọc ở bật khó quạt thơ lọc rốt tàm bảo á
chân không sung công mai dân chặt tha mà đưa mình lòi tại vì dân kết men tên tới anh nói với chứ đứng ai cứ chôn bao kia thiệt mà kết ở đó lắm chứ đứng ai cứ chôn ăn men tới vào kho chứ ba bên này tới phù phò nó mới vào đây kia nè single đôi kia cả kia rất tốt tham kia nè anh mà nước cha cha hai nè men đâu không chỉ thi nature nè cần thay ở lẹ cầm bang kế có tư tham kia từ phần còi mắt pro nó có đo đại từ từ đó đại tiết tấu có cọt cả tục chân mình nuôi nô pe để cả tục nó tơ ca cầm lăng chặt đó mày nè cọt tư na có kê mơ lơ mơ crom cái bôi mọt thấy nhé khơi bằng hai bị phep sa ha với à nó phep sa ha với nó mình chạy ăn được cái đó thế cái khó với khó phải có bàn tay pe nó cái cả tục à rồi chân chân mà chóp cọt tư na có kê bôi mọt tơ ro ca nghe na có kê bôi mọt đã còn một vọt còn cực thà cả lại vọt nâng cua tay kia cả lại để còn ai rồi sẽ đây sọc hơn đó mong cô sẽ đáp thố dây dây mơ khánh cho ô bôi mọt tiệt rọt tam rồi đúng không rọt tam rồi ai khi này ăn hiện tông cơ chết kia kia mơ lơ mơ không chánh bị năng tự tiệt vấn đề là dân mơ đầm nào bọc phục vụ vinh niên và đa chá mình rọt tam rồi mẹ nế nâng ngày rốt tam prop ở phúc đã từ lơ sát bẩm bẩn lợ hay rốt tam đẹp bẩm ra từ tiết bàn côn pi mau tam phơi nắng slap côn phong slap ở phúc phong hay cho chú slap ở phúc slap mà đai slap bong tiết scuột lỗ đau từ sát lên đằng ấy nẹ sọc nẹ phum cái đằng của vót của chê bao trao khơi nhỉ khơi nhà chất à cọ trên màu ấy sọp nè mì sợi thọc tiếp mì sợi rốt cho pro thấy nhé chân à tùm ngôn này ca prot pra đây prot pra côn prot pra hợp bụng mà đai hay à cầm hoa luôn ai nên nức hơi nâng vừa vây bà hạ đuông chặt niên rồi là thằng ấy hai việc cụp xóm từng nẹ sử dụng nó ọt miền về tà thua nè chê bà chào bà thay em tiệt không nên chui đi không nên chui đó sợi đi đành chăng tôi biết thôn làng nên nó có đạn tô luôn ấy nè liêng máu nó liêng và sầm lấp quát máu chuột bạn lên đằng ấy đau chỗ tôi vật chết tập buồn về chỗ tôi dây ta bò đi sát không nên pro sợi đây sẽ đạp thôi để chia phần tôi chuồn nó còn đặc hơi niên nó đau tôi sợ dây dây chỉ cùng ray sát trong chỗ máu đấy đâu ớt ban phanh đau ớt ban xua tha hết ấy ban chân rồi ơi mà đôi sợi mà đẹp tôi sát chẳng hả mà nó bị miên kê không à ở đây mơ tầm phần đấy nhá mà nó nhớ cái này ra tới từ chi ai mơ tầm phần đấy nhá khả năng khơi mình xong tích quay vô tầm mòn niên chừng ray chô mau thứ ấy cả lan của put tầm ray thua mấy cái chô mau chăng thế nhé thả oi plem chứ mình cận tích mới ai mà nuôi nó chọn xẹt ở cây mới thế nên dừng cận tích hơi nhỉ vấn đề có ăn cất đấy cất mình xong chứ mình xong chắc thả vô tầm mòn nó phê để ngự ngạ nó của ông ta mà ní bò để sạch tầng lái chô nẹ tầng lái nó nghiêm hãy ba pháu ấy nên chô mò chọc nhưng mơ bà tây của ông mà sạch lông bà lưu bà lưu ở hai khu luôn năng ở nên chô mau cũng đánh niềng nẹ ní bàn bà tây nẹ xung cừu mên mên mơ ta cài bị cao vây cái này vô thăm hoàng thế mên ấy chô mò bàn bà ông ta hữu thà niềng bà đà cha niềng chô đăng khu luôn làng nếu mới vừa plek từng chung một luôn anh từ tiệt đập ong hào chóm nó gặp nhẹ á na hào anh đập nhẹ chân máu đôi thao vì recover làm quê nhà sợ tệ smart đây nấng lấy mơ luôn anh akrat ngồi cho lại hiện chờ ban miền bỏ ra mình nấng bỏ cả sai nhau từ rôm luôn đâu luôn từ phai cùng bỏ ong xong bỏ ong chỉ tiêng cái nhà bỏ ong ăn được cứ hết nè ot miền cả cô cả cai mấy nèng anh rót cho pro hết á rót cho mai cho âu tam pro hết ắt tê ắt lực ắt chăng mau cả cô cả cai tê à riêng niêng cổ phong sờ bài nó anh đang về chăng hai phần đập bên đấy niêng bên sờ bài đang ở riêng đang tiệt đấy ná về cả tục ấy nằng chăng bàn phở ông ôi niêng khuôn anh thà phở ông chỉ mà hà pet nó cứ tha pet ắt men su phở vọt tê đôi dương từ pet họ ngay chăng sao là thôi bỏ pet ắt men su tha là anh thọ thời chào ắt no sừng cứ đuôi cứ sừng cứ đuôi bên mình rơi thế cháu anh mình phía bà lấy ở đây mình chẳng nâng sợ trâu cơ trâu tập phía bà đây anh đang bệnh đồn nè xung cố nâng cứ tôi lành chẳng phía bà hơi chầm này anh tôi cắt tôi huynh cho
ត្រូវអញ្ចឹងមិនមែនជាបាល់ហើយឲ្យអ្នកឯងរួចខ្លួនទេអត់ទេប៉ិនបើអ្នកឯងឈឺជួយសិនឃើញទេពេទ្យនៅប្រទេសណាក៏ដោយមិនបានតែប្រទេសណាទេសិលធម៌ពេទ្យគឺអញ្ចឹងបើគេឈឺទួលនីតិរបស់ពេទ្យត្រូវតែព្យាបាលព្យាបាលហើយចាំឲ្យខាងច្បាប់យកទៅកាត់ទោសបើនៅឈឺមកជាប់គុកបានទេពួកអាចស្លាប់នៅក្នុងគុកហ្នឹងឃើញទេប្រពុតចឹងនៅពេលដែលអ្នកឯងកើតទុកហើយអ្នកឯងចោលក៏ដោយអ្នកឯងស្អីក៏ដោយជួយអ្នកឯងសិនរួចហើយចាំអនុញ្ញាតឲ្យច្បាប់យកទៅកាត់ទោសចោះប៉ិនយើងអត់ទេលើកតែអតីតកាលរបស់គ្នានឹងមកកកោកកាយអាមុនអង្កលមុនអានឹងស៊ីតបាយកអញសោះណាអានឹងលេងរត់លេងជាមួយអញសោះហ្នឹងទៅយកអីអាមុននោះអតីតកាលវាជារឿងកន្លងទៅហើយហ្នឹងហ៎អូខេហ្នឹងហ៎មកបញ្ចប់នេះសិននិយាយទៅជាជាប់មាត់គិតបន្តិចទៅឃើញហើយដល់អ្នកអត់យល់អាកន្លែងហ្នឹងក៏អត់យល់អាបេះដូងគាត់វាក្តៅខ្លាំងហ៎គាត់ថាអាត្មាហ្នឹងគ្រប់ត្រួតចោលហ៎អញ្ចឹងពេទ្យព្យាបាលចៅនឹងគ្រប់គ្រងចៅដែរមិនមែនទេគេព្យាបាលតែរោគណាមានតែគ្រប់គ្រងអំពើចៅណាចែកឲ្យដាច់ពីគ្នាមើលមែនទេហ្នឹងដូចឧទាហរណ៍ថាឡានបុកគ្នាមួយជាអ្នកបុកមួយជាអ្នករងគ្រោះជាវិកធីមប៉ុន្តែអ្នកបុកគេនឹងក៏លបួសដែរហើយដឹកទាំងពីរទៅពេទ្យនឹងសួរថាពេទ្យព្យាបាលមួយណាត្រូវព្យាបាលតែទាំងពីរនោះអានអ្នកបុកគេឲ្យគ្រោះថ្នាក់ខ្លួនឯងហើយនឹងអានអ្នកដែលត្រូវគេបុកក៏ត្រូវតែព្យាបាលដែររួចហើយចាំឲ្យច្បាប់យកទៅវិនិច្ឆ័យឆៃអញ្ចឹងមិនមែនបានន័យថាពេទ្យព្យាបាលអ្នកបុកគេនឹងគ្រប់គ្រងអំពើធ្វើបាបគេមិនមែនទេមែនទេដោយអ្នកដែលធ្លាប់ធ្វើអាក្រក់ទាំងអស់បើវាដល់ដំណាក់កាលគាត់កើតទុកគាត់ធ្វើខុសដល់ពេលហ្នឹងគាត់កើតទុកគាត់ស្ដាយក្រោយគាត់មិនអាចដេកសុខយើងត្រូវតែជួយដោះស្រាយឲ្យគាត់មានជំហរឡើងវិញហើយចាំឲ្យគាត់ទទួលខុសត្រូវចំពោះអំពើដែលគាត់បានធ្វើឃើញអានឹងវាជាវិធីសាស្ត្រហើយវាគ្នាអត់មានអាវិធីឲ្យគ្នាដើរគិតអាវិធីជន់រហូតជន់រងើបមិនឃើញណាជន់ហ្នឹងជន់ជួនកាលយកទៅសើចលេងបង្អាប់ទៅកាត់រូបដាក់តាមនេះទៅអានឹងជាគំនិតជាបាតទេគំនិតជន់ប្រលិចទេមិនមែនគំនិតកាយឆ្នៃទេអានឹងមួយឲ្យសារៈលើកឡើងមួយស្អីទៀតស្អីទៀតឲ្យតម្លៃអ្នកស្លាប់នឹងច្រើនជាងអ្នកនោះតែស្លាប់បានចាប់ផ្ដើមហ្នឹងហើយចាប់ផ្ដើមសរសើរស្ដាយណាស់ហ្នឹងហើយពេលនៅអត់នៅអត់ទេនៅតែរឿងដដែលហ្នឹងគឺខ្វះនៅមេត្តាធម៌ខ្វះនៅមុទិតាធម៌គឺការត្រេកអរនឹងសេចក្តីល្អរបស់គេហើយនឹងសម្បូរដោយព្យាបាទនឹងចំណែនបើទៅលើកតម្កើងខ្មោចយើងអត់ចំណែនទេព្រោះងាប់បាត់ហើយមែនទេបើលើកអ្នករស់អ្នកនឹងនៅមានជីវិតខ្លាចអ្នកនឹងបានសុខជាងអ្នកនឹងមានមុខមានមាត់ជាងបើលើកខ្មោចមានណាទៀតវាដល់វេនអញម្ដងហើយឃើញវានៅតែអញ្ចឹងឯងប៉ិនធាតពុតហ្នឹងក៏មិនមែនជាការលើកមែនទេដែរអាលើកខ្មោចនោះមែនទេលើកយកមុខខ្លួនឯងទៅទៀតសំដែងថាអញនឹងជាអ្នកគិតគូរណាស់ដូចឪពុកម្ដាយអញ្ចឹងនៅនឹងមិនសូវមើលគាត់ទេចាំមើលតែពេលគាត់ស្លាប់នឹងទៅយកមុខទៅមកទៅយំទៅអីអញ្ចឹងបានអាត្មាពីជីតាអាត្មាស្លាប់អាត្មាធុញមែនតើហ្មងអ្នកខ្លះនឹងពេលជីតាអាត្មានៅរស់នឹងដែរមកចិត្តទេដល់ពេលស្លាប់នឹងមកពីយងាយមកមកដល់យំហ៊ូយអូយអូយអូយអូយស្វាអង្គុយទៅមើលយំលឺជាងអ្នកនៅថែនោះហ្នឹងហើយយំនេះយំយកក្រេឌីតមកហ្នឹងអាត្មានឹងយំយកក្រេឌីតមកហើយដល់ពេលចិត្តាខាងញោមប្រុសស្លាប់មួយទៀតពេលដែលដង្ហែទៅបញ្ចុះហ្នឹងអាត្មាប្រកាសហើយមកថាបើនរណាចង់យំទៅយំឲ្យឆ្ងាយអត់មានយំក្នុងកម្មវិធីណាប្រាប់ហើយហើយបើនរណាយំក្នុងកម្មវិធីនៅក្នុងឯងអាត្មាសម្គាល់ថាកាលតានៅរស់មិនសូវគិតទេហើយយំនឹងមានលក្ខណៈពីរមួយស្ដាយចំពោះអំពើខ្លួនឯងធ្វើមិនសមចំពោះគាត់មួយទៀតយំយកក្រេឌីតតែអ្នកដែលគេបានធ្វើល្អចំពោះគាត់ហើយបើទោះតែយំក៏លក្ខណៈគ្រាន់តែចេញទឹកភ្នែក
rồi có thầm anh thầm mà đá vì mình tâu chỉ hui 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 mệt mệt nè tật đất hơi dùng hui hui nó cả đây ai nè khla vừa tháp ở đây sáp dùng cá nặc lắng vô ở đây mấy cá nặc vô à chập anh ai bộ pro chơi dùng lư lư tiết sẹt bát món đã côn pro cái thằng sọc chặt sọ chiêm mình sọ thực phun ấy chứ này nè ngay tao vừa sọ cái sọ tao đào tầm nãy cá phân công tao hủi hủi cho các bác ấy bên đó tình trạng ai về khoa mụ tịt ta thua hay nó pe mà nó slap ban sầm đai nắng với sầm đai con mình du đó nắng ta mà plate à sầm đai à ca sọc sầm đai nè u tê hoa đờ lỡ đôi bình định ấy richner còn slap nàng nè clam đai chui còn thợ bộ mà bắt đấy đai chui đó là pe hơi nà nà sầm đai nà tay ngầm nà ấy tiệt và thằng ca còn nâu rúa sọc chặt vô lôi tự chụp liền phật xẻ với chay cho mà riêng chẳng ai về tiếng thì chẳng hay đọc về slap hay một cô nâng lập bay đấy ai mình sầm đai nó ca sọc đấy ai đối với mình tình nôn mà đấy sầm đai ca sọc ra vô tình nôn mới thế và nẹt la có cái chân bị chặt đấy nè mà mình tha tầng ngọt chân bị chặt mình đây thằng ca còn nâu rúa có con trôm vợ còn đây nâng chui còn đây bầm bán chui đôi tức prạ có chui đôi ca lực tầm cao đôi oi chưa cầm lăng chất ấy chân từ đứa có men thạm với ca ấy thọp chui thọp ấy khla chân từ ấy đọc bê là à sạc cam mà phép bỏ quán nó dương thọp chui dương thọp chô ruộm chân tức đọc bê có slap hơi dưỡng có bị sọc đai mền anh nâng mơ tới bị xòm ấy khla ớt ớt đàn khoa lấy phóng ấy đọc bê slap ấy bạn đôi cặp vẫn đặt cài lại vậy chứ, nè khá chê con cả con nó rùa, nè chê khăn và áp đập pe slap tới giờ thao tí rồi, thao với thọt đạo Facebook, chẳng ban là ma tháng cả con slap nó kỳ hao ma tới đây đó ma tháng, buổi ma nát con chụp nên dây lấy nó pe con nó rùa, chụp con ban là pe đón em tên ham đại miền ca nghe secret đấy chỉ mỗi con đây. Chúng mà đón cất từ vật mà nó bô xa đó ừ. Ê, múc đứt hài hài hai bạn chô lên dây lên từ mùi tiết vê tì ca dù bà chôn nông nông bình nó cất từ sơ đạp đài hay chọp mó chọp mó chọp đầy cái này lên hay phẹp thầm mấy ngày nay chụp nên dây lên mà đón toàn mà chụp vẫn cất từ vật được anh mà chọn chụp từ nâu rú hay lạp chụp chụp á mình đi thật phiệt kì mà kháng tí ọt đăng bà sân chỉ chụp nâu rút việc đăng từng song hàng chân trong viên này chay vì một nước nam mà nè tham à bà tham mình toàn bàn chụp kia giấy kia ở đăng tới tham ở viên này chay cái đây bà dương bà cao cam vị thi chụp kia bà đã chụp kia đăng tiếp tham à khơi bà cao đăng Facebook mau láng bao về từ ca xa thì anh đang tập uột kia chỉ mà anh khang chiêng anh đang bên vị thi đó sai thế bà mình nuôi son để phía trong chuột kia trong bên cùng nứt đầm bay thôi ấy men chuột kia sang ngặt tử dây ở bị buốt tơ tơ hộp bay mũi kia tơ dây ở tơ hai men hương bọc cuộn bọc chay kia thế ở đăng bị cô bầm non riêng riêng luôn án nó ngập bàn lò chẳng mang tham bạc cả mà cùng tham bạc thật năng đầm bay ấy buộc khơi khơi nhà riêng năng khơi lô tơ tesla chum chum kia bon class tesla lăng hà sập kề thà mà đại châu rôm thế anh không à anh mơ tàu u đi chấm ra na thà thà khăm ao khăm miền lô cái này miền chăn tiệt tự chụp cái tê cái muốn thế bởi cái mình muốn miền tàu ấy không à chắc mà thà anh dễ dễ tiệt chắc thà bà thà mà thực tầng ở nông miền che tận na sơn lanh sa sơn nam men trong chụp và chụp cái men cũng đòi xa kỳ nỉ muôn sắt pe về lía chụp cái tử ngặt ngặt tới buồn đập mà phay on tới mà chôm tới ấy tới nâng sổ hôi khuôn anh ấy khuôn anh tới bu kê bu kê chờ đại ta công oi tâu na cái chân oi là hốt anh nâng tham thà anh nâng kịch sát na mấy nấy nè anh nâng về leo băng phải dọc to khuôn mấy này ấy cho bu kê tâu na sổ hôi cái chân oi hết kê bu kê mà chạy buồn tiệt hú vô quân sập bát thì nẹp xài sát na
Ừ. Thà chân tới môn đi cái chênh ơi đấy là ấy nhé. Ủa về chờn đây. Ủa ọt mình phải khai nghe nó. Vẫn đây vì mình phê khác thử. Bằng hai. Mình bằng hai thà bằng hai với tôi chỉ đường ấy mới tiện. Tao bằng chênh. Tao bằng chênh là phẹt cái đây phẹt bỏ dương nóng. Đói công chăm bách kỳ hai bàn màu. Rồi ngay nâng nẹ khoa khoa của sát sản án nhiệt nhóm nâng nẹ khoa khoa chiêng lộn tử vinh mà mơ ná. Vậy mình tên ban thăm mà cả thức chụp khả nếp buôn phèm ong nông. Mến thăm mà cả thức nâng mến chăn tiện tử chụp khả tê. Cứ nhiệt nhóm cất trong ban lộn là bay bay tử tê sản án nông bôn quát vào nó tê bán chụp khả nông. Nâng à. Bờ xìm xìm hay tử chung khả nếp tử mong. Sẽ bày. Là vô lạ. Vô lạ ấy. Là vô lạ nhiệt nhóm muốn nông. Nè vừa tao nắng với bàn nó giờ ọt đó cho mà thuê hả tụng tình đó ý anh về ọt hỏi đăng rương nè ngài chẳng mà thuê tha nhiệt nhôm nè đã chong ôi thơm mà cực thật đang lục chung khá nìa bạch môn tê sà nè đi môn mà chăn chẳng hắn tiệc cả nè mà đong bánh cũng ôi đằng môn lục lục nó ngay để thay chùi sà sà nó ngay môn mà chăn tè cái này mà đo vẫn bay ơi đằng này môn ăn này ăn này ăn này hay bay môn tê này môn mà chăn chăn hơi ở lúc dịch này lên thử nè cái này bà vợ nè ơi lúc mà chăn thầm mà cái thức đang dịch này lên mà màu ơi đằng đường cái này sang sao ăn nấu ấy nọ là vô đi lỡ ủa với ăn bán tê này nó khơi tam vị thị bồn đấy, tập pe sột muôn hái, lục ăn nào sẽ đáp ấy, lục là vua là tôi muốn này, ai vừa kêu toàn vào nào lối toàn tới đó, chẳng vậy, chờ mưa kêu vào nào lối sần, ai vào nào khi nào chờ lom tích đấy, nhôm đâu chờ lom mấy nhá, mà lưu to thì chỉ ở không mắc cái đó lắm ấy. Chân bàn cha cha sọc thơm áp bì môn á. Phương nâng tâm phương có thua ở trâu tới tay có chong ai lúc nó sẽ đạp thua. Về rây lôi tê sản áp màu ưu tiêu hòa tạp bàn pra mơn chân. Hay lúc mên buôn ong cùng khôi nâu nâng đai sôn môn nâng. Có rùm lê tự ai lúc khôi sẽ đạp nâng mà ong pram bòn. Mà ong pram bòn chân á. Lúc cột pra phía tăng bà kênh lúc cùng hạt tạp bà. Ây bà kênh lúc tê sản áp bay mơn. Tâm phân ca chặt chanh bọc con đang ọt râu tê. Của anh đang viên đồng văn lục tê tê. Vẫn đây. Bà mình phơi chân tới lúc nó ăn côi sạp tê. Hay đó gọt phơi chân á. Lúc sốt môn hay ăn bên tâu nà tê. Côi chạm cho tôi lôi sẵn. Hay ớt nó hay. Vẫn mà mình hay chung phụ ông nà muối. Mạch không má đê. Phụ ọt thà chung mua phô nó. Nâng à. Hay đó bê l kroi máu bê l vẹ kru thua tư bà riêng nâu vọt nóng lúc lúc bàm bát á vạp bà thua năng á vạp bà thua mà lệch lôi lúc tê tư tư ôi nàng côi sạp năng á tái lúc bình chí ôi sạp ọt ôi tâu nà đi nàng nàng sạp năng khai kru đó bê kru thua chinh bình năng mai chinh bình năng máu lực kroi tư kì lên bà kênh chăng lúc ôi tư sốt môn hết tư bát lúc sốt môn hết tư bát với ôi bàn lôi vô chẳng men ơi từ chỗ cam vị thị bốn nó sắp từ lực suy sát nà tê men pe kha kê chê thà rô si trong sát nà nó có trâu bọc kê đài vì anh men bay đông chui men tên đê chẳng men pe bạch chung thà mà cái thức mà thà pe kê chê say nà nó tại toàn khăn kê nó mơ luôn dân phong tới và bây giờ mình chẳng chặt tục thà kê chê khó tới hay bây giờ chẳng men kè tới cho bấy men này tiệt men này năng ngày mình dễ đo năng chẳng nè châu đo năng hay đo nhận nhôm đạp thua còn cối ở lồi tiệt nè tham gia sao nhận nhôm chứ hoàng ngay đó cối sẽ đạp thua còn mấy bàn ấy tế còn ở lồi tiệt hay ấy nó sụt muốn cả bàn lối à tê sna cả bàn lối bàn chăn tiệt bàn hốt ở mấy ấy đấy năng à hay khi nào nấu chua luôn sẽ đập thua đá ọt phù với ọt bàn lôi vậy
កន្លែងហ្នឹងអត់បានលុយលោអត់ធ្វើចំណាំមើលឲ្យចំណាំមើលស្រោចទឹកក៏ដោយក៏ត្រូវតែមានប្រអប់ធូបហ្នឹងដែរហើយបើគិតពីសង្គ្រោះមែនទៅស្រោចកុំឲ្យលុយគ្រប់គ្នាមើលបន្តិចឈប់ហើយថាចឹងចុះហើយដល់ពេលលើគុណសម្បត្តិទៀតជួយអេប្រមូលរហូតអាចប់សំណួរអីទៀតមកមានលោកម្ចាស់គ្រូនៅក្នុង Facebook បានប្រកែកសំណួរទៅម្ចាស់គ្រូថាតើមានទាំង4នៅក្នុងខ្លួនមានអ្វីខ្លះហើយសំណួរមួយទៀតហ្នឹងនៅក្នុង Facebook ដែរមានសំណួរថាតើសាសនាយេស៊ូមុននឹងធ្វើអ្វីមួយឬក៏ញ៉ាំអ្វីមួយតាំងតែអធិដ្ឋានចុះហេតុអ្វីខាងសាសនាព្រះពុទ្ធមានអធិដ្ឋានដោយខាងយេស៊ូដែរឬអត់តើមេគេព្រះពុទ្ធអត់មានអធិដ្ឋានទេតែមានការពិចារណាដើម្បីកុំឲ្យវង្វេងនៅក្នុងការបរិភោគនឹងឧទាហរណ៍ដូចជាពេលគេប្រគេនមកអញ្ចឹងពេលទទួលនឹងលោកពិចារណានៅធាតុបច្ចវេកណៈមានន័យថាការបែងធាតុអត់ឲ្យខ្លួនឯងវង្វេងទៅអូអញបានឆ្ងាញ់អញបានល្អគេរបស់ប្រគេនល្អអត់ឲ្យវង្វេងអញ្ចឹងឯងដោយលោកពិចារណាថាបើជាចង្ហាន់ឬក៏ចីវរហ្នឹងដាក់ឈ្មោះចំអញ្ចឹងទៅថាចង្ហាន់ឬក៏ចីវរឬក៏របស់ប្រើប្រាស់នេះវាជាធាតុមួយយ៉ាងប៉ុណ្ណោះដើម្បីត្រួតត្រងដើម្បីសម្រួលការប្រើប្រាស់នេះហើយថាតួខ្លួនអាត្មាអញដែលជាអ្នកប្រើប្រាស់ឬក៏បរិភោគរបស់ហ្នឹងវាត្រឹមតែជាធាតុមួយយ៉ាងដូចគ្នាដែរដែលចាំបាច់ត្រូវការរបស់ហ្នឹងយកមកត្រួតត្រងមិនមែនសัตว์មិនមែនអញមិនមែនតាទាំងអស់តែប៉ុណ្ណឹងហើយដល់ចិត្តបរិភោគមែនទែនពិចារណាហថាបដិគោលបច្ចវេកណៈចារណាថាដូចជាបានចង្ហាន់ឆ្ងាញ់អីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយអត់ឲ្យវែងទេថាចង្ហាន់បណ្ឌបាននេះជារបស់អត់គួរខ្ពើមទេប៉ុន្តែបើប៉ះដល់កាយស្អុយរបស់អញកាលណាប្រកាសជាការជារបស់គួរខ្ពើមទេពួកនៅអញ្ចានគេនៅហូបបានតែដាក់ដល់មាត់យើងគេលែងហូបហ្នឹងមែនទេឲ្យពិចារណាអញ្ចឹងអត់ឲ្យវង្វេងនៅក្នុងការបរិភោគគឺការពិចារណាអញ្ចឹងជាការបង្កើននូវសតិស្មារតីក្នុងការប្រើប្រាស់មិនអោយវង្វេងនៅក្នុងអំណាចតណ្ហាមិនបាច់រំលឹកដល់គុណព្រះពុទ្ធទេមិនបាច់ទេគឺពិចារណាធ្វើយ៉ាងណាកុំអោយតែខ្លួនឯងវង្វេងភ្លើតភ្លើននៅក្នុងការបរិភោគហ្នឹងហើយដល់ពេលបរិភោគក៏គិតទៀតអញបរិភោគនេះមិនមែនដើម្បីឲ្យភោរផងសម្បល់ទេមិនមែនដើម្បីឲ្យកាត់សាច់ដុំមិនមែនដើម្បីសុបាយមិនមែនដើម្បីអីដូចអ្នកលេងរបាំដូចអីទេដោយសារតកាយនេះអត់អានឹងវាមិនបានជិះនេះចូលទៅទឹកហ៎អូខេហ៎អូខេអូខេហ្នឹងហើយសំណួររឿងមេ4ហ្នឹងឯងមេ4ឆ្លប់និយាយច្រើនដងហ្នឹងគឺលោកសួរមេសួរពួកតាមានមេទាំង4ក្នុងខ្លួនមានអ្វីខ្លះមេរៈដោយអត្ថាសម្លាប់ប៉ុន្តែនៅក្នុងន័យថាជាសត្រូវនៅក្នុងខ្លួន4ហ្នឹងទី1គឺខន្ធមេបញ្ញខណ្ឌហ្នឹងឯងរូបកាយនិងវិញ្ញាណយើងហ្នឹងឯងតែតើចាត់ថាជាមេហ្នឹងព្រោះវានាំមកនៅកង្វល់ច្រើនវានាំភារៈឲ្យយើងច្រើនដល់យើងមកធ្វើការនៅកូរ៉េហ្នឹងគំតាមអាហ្នឹងមានធ្វើអីដើម្បីទំនុកបំរុងដើម្បីបរិភោគដើម្បីថែទាំឈឺតប៉ែតអីទៅសារហ្នឹងឯងតែយើងខ្វល់ហ្នឹងដោយសារមានខណ្ឌហ្នឹងឯងមានជីវិតមានរូបកាយមានចិត្តវិញ្ញាណហ្នឹងចាត់ថាជាមេណារំខានយើងហ្នឹងហើយមួយទៀតជាកិលេសមេកិលេសហ្នឹងវារកគួនរំខានចិត្តយើងមានឲ្យសុបាយណាអត់ទេកំពុងតែចិត្តស្ងប់ហ្នឹងខឹងមកដល់អស់សុខអលិញកំពុងតែសុខសុខហ្នឹងចំណែនមកដល់អស់សុខអលិញ
bán chi cái lái nó chặt thay chỉ mì có bông ta sọc sọc nắng cứ bằng áp bằng ăn nó có tô chặt liêm à chặt tô chặt nắng chi cái lái đây thôi dưng lái cắt nó sực đây sọc lo chặt bạn hai mươi tiếng nắng hai thà à phi song kha rồi mì à phi song kha rồi mì cứ sầm đau đó tu cầm đại về bị chặt phò xem ở miền bị bạc rồng cam to từ tiền nung rồng bị bạc to từ tiền miền bạc miền bồn để dân thừa rồi thằng ngày nung trong cõi hạ tham mà chậu mía cứ sầm lạp về bậc đại nó pan chắc hẳn đó cứ đại sầm lạp nó có chỉ mía mới đây cần bậc đại chỉ vì tân tri này và nắng chờ á con này.